Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita. Di Minggu bolon na gok las ni roha sadari on, tongtong ma di bagasan las ni roha hamu saluhutna na satia manangihon renungan sarihon ngolu partondionmu. Amang inang, tabi mardongan tangiang tu keluarga, parhalado nang huria ganup marsadasada. Di amanami, inanami na boi marminggu, marsaor di tonga ni bagas joro ni Tuhanta, selamat beribadah amang inang. Dan yang tidak bisa beribadah, entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit penyakit, amanami, inanami naung matua, naung suda gogo, tangiangnami Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Amang inang, kita sudah masuk di minggu ke-22 dung Trinitatis. Tak terasa, sebentar lagi kita akan sampai di bulan November. Amang inang, tetaplah senantiasa memuji-muji Tuhan. Hata ni Tuhanta sadari on tu hita, Job 42 ayat 1 sahat tu ayat 6. Tangkas ma tapaihutihut barita na uli di hita di minggu sadari on. Dung i ninna si Job ma mangalusi Jahowa: Nuaeng pe asa huboto, tung guru dokmu do luhutna. Jala ndang hasundatan sangkap ni roham nanggo sada. Ise do ibana na paholom tuptupan so marpanimbangon? Tongon tahe nunga huhatahon tutu na so huantusi. Halongangan do angka i salpu sian rohangku jala na so huboto. Huatangihon ma, naeng ahu mangkatai. Adong do naeng sungkunonku tu ho, asa ho pabotohon tu ahu. Nunga nian dibege pinggolhon lingona taringot tu ho. Alai anggo nuaeng nunga dohot matangku marnida ho. Dibahen i jora ma ahu, jala husolsoli dagingku hundul di bagasan orbuk dohot sirabun. Demikian firman Tuhan. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, sebuah rangkaian kesaksian yang sungguh luar biasa yang kita dengarkan, kesaksian dari Ayub di jamita bolon minggu sadari on. Kenapa saya katakan sebuah rangkaian kesaksian yang luar biasa? Karena Ayub menuturkannya dan tutur bahasanya sungguh sangat mengesankan, amang inang. Dia bercakap-cakap, dia menjawab Tuhan dengan rangkaian kata yang menunjukkan sebuah kesaksian dan sebuah pengakuan yang luar biasa. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, ise ma hita jolma na adong di portibi on na so marungkil? Ya. Tidak ada manusia yang tidak memiliki penderitaan. Tidak ada seorang pun manusia yang tidak pernah mengalami kesusahan. Semua yang namanya manusia pasti akan melewati masa-masa sulit, pasti akan menghadapi berbagai tantangan, cobaan, godaan, dan penyesalan. Amang inang, topik ni minggunta sadari on mangondolhon tu hita, saguru di Debata do luhutna. Asa sian panindangion ni si Job, kita diingatkan bahwa segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita, semuanya itu atas dasar pengetahuan Tuhan, dan Tuhan tahu apa yang terjadi, dan Tuhan tahu apa yang akan terjadi. Guru ni dok ni Debata do saluhutna. Amang inang, ise ma hita na so hea marsala? Ise ma sian hita na barani mandok ndang hea ibana marsala? Amang inang, mari sejenak merenungkan apa yang dikatakan oleh Ayub dalam teks ini. Nunga hudok na so huantusi. Ya. Betapa seringnya kita juga seperti yang diungkapkan oleh Ayub. Nangkining didok do amang inang dison, tongon tahe nunga huhatahon tutu na so huantusi, halongangan do angka i salpu sian rohangku jala na so huboto. Saya juga sering seperti itu, Bapak Ibu Saudara. Mengatakan apa yang tidak kumengerti, tidak kupahami. Nang hita pe, jotjot do songon i mangkatahon na so niantusanta. Apalagi ma di tingki mangadopi ragam ni sitaonon. Gabe jotjot hita madabu tu panolsolion jala gabe manguhumi Debata. Gabe adong do na mandok ndang adil Tuhan, ndang holong rohana. Boasa dipasombu Debata iba songon on? Na boha do turpukku, ninna rupani. Amang inang, dibahen i jora ma ahu jala husolsoli dagingku hundul di bagasan orbuk dohot sirabun. Ayub menyesali tindakannya. Padahal tindakannya itu hanya ketika dia dalam sakit penyakitnya, dia gabe hundul di bagasan orbuk dohot sirabun karena sakit penyakit yang dideritanya. Dan itu pun disesalinya. Nah, amang inang, kita semua pernah mengalami hal yang sama. Kita salah dalam menilai Tuhan. Engkau salah dalam memahami jalan Tuhan. Dan kami berkata, itu wajar-wajar saja. Kenapa saya katakan wajar? Karena memang itulah sifat dasar kita manusia. Kita bisa cepat-cepat menilai segala sesuatu. Dan dengan kita menilai seperti itu begitu cepat, demikian juga kita menilai kehendak Tuhan, jalan Tuhan dalam kehidupan kita. Amang inang, guru dok ni Debata do luhutna. Tuhan sanggup melakukan apa pun, ya, segala sesuatu. Nah, maka mari memperbaharui pemahaman, pandangan, pengetahuan iman kita kepada Allah Bapa di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Bukankah Dia juga telah melakukan hal yang luar biasa, yaitu Anaknya yang tunggal, Tuhan kita, Juru Selamat kita, mati di kayu salib? Dan apa yang dikatakan oleh Rasul Paulus, bagi sebagian orang itu adalah hal kebodohan. Itu adalah hal bodoh. Nah, amang inang, molo tung adong nuaeng sitaonon na taadopi, gabe sahira na sala mangantusi hita, disangkap dohot pambahenan ni Debata di sitaonon na taadopi i, mari amang inang, ya. Tuhan itu maha baik, Bapak Ibu Saudara-saudara. Mari kita sesali segala sesuatu yang telah kita utarakan, segala sesuatu yang telah kita perbuat, segala sesuatu yang telah kita pikirkan, yang membuat iman kita salah dalam memahami jalan Tuhan, kehendak Tuhan dalam hidup kita. Dan melalui kesaksian Ayub ini, kita juga mau memperbaharui kesetiaan iman kita kepada Tuhan. Ya, amang inang, ya. Kita lihat di epistel tadi. Ketika dia mengatakan apa yang diinginkannya kepada Tuhan, Tuhan Yesus, maka seketika hanya dengan berbicara, maka dia sembuh. Dia dapat melihat dan mengikut Yesus. Nah, amang inang, mari melihat sisi lain dalam pergumulan, persoalan yang sedang kita hadapi. Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu, guru dokna do luhutna. Ya. Nah, molo tung adong pe angka sitaonon nuaeng taadopi, ketika Bapak Ibu Saudara-saudara sekarang saat ini, detik ini menghadapi banyak pergumulan, problema kehidupan. Mari amang inang, iman percaya kita tetap setia dan tertuju kepada Yesus Kristus Tuhan kita. Sebab Tuhan sanggup untuk menyelesaikan segala perkara problema yang sedang kau hadapi itu. Lihat Ayub dan perikop selanjutnya, amang inang, ya. Di sini apa dikatakan? Tuhan memberkati Ayub, mangulahi mardohar si Job berlipat-lipat. Amang inang, angka na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sude do hita ingkon mangadopi ragam ni persoalan sitaonon. Ingkon diasah, ingkon ditopa do hita. Dibahen i manongtong ma ho marhaporseaon jala marpanghirimon holan tu Debata di bagasan Jesus Kristus. Na tuk do Ibana mambahen hapatean ni angka parungkilon i. Molo tung adong pe nuaeng ragam ni parungkilon i, Ibana do mambahen hapateanna. Ai marhuaso do Ibana paluahon ho, mangalehon dalan, mambuka roha nang pingkiranta, asa boi taida huaso habalgaon ni Debata di pardalanan ni ngolunta. Amang inang, Tuhan memberkati. Tangiang nami, tongtong Tuhanta na mamasumasu hamu saluhutna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.